Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mu programu wa ndi Rainbow Pens. Wanga mprogramu hii madzulo ano ndi Mai Luce Mtiratira amene achokera ku Department ya Meteorological Services and Climate Change. Iwowa ndi director kumeneko. Tikulandireni Mai Mtiratira papita nthawi tisadaonane. Zoonadi kwambiri. Zikuyenda bwanji za nyengo? Za nyengo zikuyenda bwino. Makamaka nthawi zambiri anthu akamona kuti mvula ikubwera bwino pamunda pawo ndi pamene amati ayi nyengo ili bwino apa. Koma ikakhala kuti mvula ija sikubwera ali ayi kwaipa kunjako. Ndiye panopa ndikhulupirira kuti anthu ambiri akuona kuti nyengo ikuyenda bwino. So mvula yagwa mwamsanga chaka chino season ino kusiyana ndi nthawi za mbuyo chikuchitika chani? Zoonadi chaka chinocho mvula yayamba bwino ndithu ndipo yayamba mofulumirirako zimene zili zabwino kwambiri chifukwa chokuti kutsogolo kuti matha kuona chiopsezo cha ng'amba mwina mu February komano chifukwa choti yayamba mofulumira ndio kuti mwina tikamazafika February mbewu zambiri zakhala zitachita bwino makamaka chigawo chakumwera. So kalekala kuti inkagwa choncho. Zoona chinafuna nchani pakati tikamati tu nyengo inasintha. Ndizoona nyengo inasinthadi. China chimene chinasintha ndi zimene zikabweredwe ka mvula. Monga ngati ifeyo malekodzi mwathu timanena kuti nyengo yathu ya mvula imayamba Oktoba. Komano pakali panopa ndimene mvula ikumabwerera imatheka kuti Oktoba yese uja ndikutha mvula usayiona ndikudzafika November nthawi zinaso November uja ndikutha mvula usayiona mwina izingobwera ya apo basi. Tikamazafika December mwina anonkumaoneka kuti mvula jekha ngati kuchulukirapo kale ndithu mvula di according to malekodzi onset ya mvula imayamba Oktoba November. Kwa panopa inaso chifukwa mu December ndikumbukira ife tili anyamata timakachitaka timatika pale ndiye timakajera ndalama zaka pale Christmas. Koma pano Christmas nthawi zina timakhalisa dzale. Ndithu ndiye ayi yagwadi mwachikale mwina tikhozonena choncho ya chaka chino ya chaka chino. Chachitika njani? Ndimene zimachitikira atu mlengalengamo. Tikamena kuti kuli climate change timakamba so kuti climate variability. Ndiye ndi part ya variability kuti climate imasintha chaka ndi chaka. Chaka china ipita bwino, chaka china ayi, chaka china mvula yamba mofulumira, chaka china ayi. Komano ngoti mwina ndi climate change tinganene kuti zaka zimene mvula ikuyamba mofulumira zidachepa. Zimene mvula ikumayamba mochedwa ndi zaka zimene zachuluka anotsopano. The climate change imeneyo koma sikuti zikutanthauza kuti chaka chilichonse nyengo iziyamba mvula iziyamba mochedwa ayi komano kuli kusintha kumeneko. Mvula ndi mitengo zimagwirizana bwanji? Mvula ndi mitengo zimagwirizana bwino kwambiri chifukwa chonena kuti madzi aja akachoka kumwamba kubwera pasipa amayeneka kuti abwererenso. Abwererenso kuti akabwererenso ndimene zililitu. Ndiye njira imodzi yokuti madzi abwerere kupita kumwambako ndikudzera ku mitengoyo choyambirira chimenecho kuti abwerere kuti ikabwerenso ngati mvula choyambirira. Chachiwiri madzi aja akabwera timayeneka kuti tiasamalire bwino kuti asachoke onse nthawi imodzi kubwerera kumwamba kuti for example kapenanso asachoke onse mudoti nthawi imodzi. Timafuna kuti doti lija lizisunga chinyotho bwinobwino ngati tikulima tisunge chinyotho madzi aja osasangothamanga chifukwa panopa ngati chili tisiye doti kuti amene mitengo yolo kuti khale opanda mitengo chimene chimachitika mvula ija ikabwera madzi onse amapita amanyamuka madzi onse aja nzifake zikumachitika pano kuti mwina mvula ibwera yambirimbiri lero pofika 2-3 days kwauma madzi osatani apita ndoti madzi aja akapita chonchija tiyamba kudandaulaso ng'amba. Pamene tikanakhala kuti ndi vegetation cover yathu yabwino madzi aja amasungika samapita mwachangu. Kusungika kumene kuja ndikuti kumatithandizira kuti tikhale ndi madzi ambiri pansi
panthaka amene amazatithandiziranso nthawi yoti kukauma kuja madrawo athu azisunga madzi ndi chifukwa cha mitengo imeneyi chifukwa choti mitengo ija ipangisa kuti madzi apite pansi akapita pansi nthawi yakuti kwauma tizakhala ndi madzi okuti tikhoza kupangira irrigation bwinobwino tizakhala ndi madzi okuti tigwiritse ntchito m'makomo mwathu koma ngati mitengo tilibe ndikuti madzi osunga pansi panthakaja sakhalapo chifukwa ndi kubwera kwa njerwa ndiye taluzatu mitengo yambiri nchifanike ndimafunsa kuti kodi anthu amamvetsetsa ku the connection imene ilipo pakati pa mvula ndi mitengo. Anthu mwina amamvetsetsa kapenanso ena samvetsetsa, it depends. Komabe mwa anthu amene amamvetsetsa nthawi zambiri kumangokhala kuti mwina umwini wa dzikoli palibepo. Chifukwa timangotenga kuti tikamaliona chire timangotenga kuti aliyense akhoza kupanga chimene akufuna chifukwa kuti palibepo umwini wa zinthu zija kuti tisamalire chifukwa si makala amene si njerwa zokha komanso kuli makala. Kuli makala zonsezo chifukwa kuti umwiniwo palibepo kuti tisamalire chilengedwe chathu. Tikachisamalira ndikuti madzi tikhala nawo pano panifake mitsinje tikumayiona tikumangouma chifukwa kuti kumakhala kuti madzi akangobwera nthawi ya mvula ino onse apita madzi aja mtsinje uja mulibe madzi. Komanso chifukwa kuti tilibe mitengo ndikuti tikumakokolola ndi dothi lomwe limene likadzadza mitsinje maja likadzadza chonchija ndikuti mitsinje ili pamwamba ndikuti chimadzi ta mvula pang'onong'ono madzi akusefukira. Ndiye chiopsezonso cha madzi kusefukira chikubwerapo chifukwa choti mitsinje yadzadza ndi dothi ndi mchenga ndiye madzi akupita m'makomo mwathu. Ndiye mukhoza kuona kuti zinthuzi zimagwirizana ndithu chilengedwechi ndi mmene ifenso anthu tikukhalira ndi mmene kumunda tingakololere zonsezi zikuyeneka kuyenda. So nkofunika tidzala mitengo kwambiri chifukwa mitengo ndi imene mabweretsa mvula. Exactly. Tikuyeneka kuti itithandize kubweretsa mvula, itithandizire kusunga chinyontho pasi panthaka mitengo ija itithandizire kuchepetsa dothi lomwe likukokoloka kupita kucheni zonsezi zikuyendera limodzi ndithu ndi chilengedwe ndichofunika koma umwini ukutilepheretsa. Ndi chinanso chimene nene ndimadankhawa ndichonena kuti mtengotu ndi renewable. Renewable tanthauza kunena kuti ndizotheka ndithu mtengo tikugwiritse ntchito tikugwiritse ntchito koma chifukwa kuti ndi renewable tibwezeretse. Tibwezeretse chifukwa anthu dakuzonena kuti mukanena kuti makala ndi ife tiziphikira chani ndizomveka tikufuna tidye tikufuna makala tifuna nkhuni komano ife kuti mtengo uja ndi renewable kuti mukhoza kudzalanso pakhale ndondomeko zabwino zija zikagwetsa tidzala. Ndikumbukiratu kalero ndili mwana panali nyimbo imene imanena mukagwetsa mtengo umodzi dzalani nkhuni koma mpaka lero sizidziwikabe kuti kodi nyimbo imene ija imatithandiza ione kuti sinatithandizebe. Mvula imene ikugwayi igwa bwino imene mvulayi sitimvanso kuti kwagwa ng'amba. Mvulayi pakali panopa ikuonekabe kuti ili bwino chifukwa ndimaona kuti even mwezi wa January chiopsezo cha ng'amba chikuoneka kuti chaching'ono kwambiri. Koma February mbuyomu ankaonetsabe kuti chiopsezo cha ng'amba chinalipo koma tikadafufuzabe kuti kodi kusiya February osati kusiya iyayi komano kuti ng'amba kukhala nayo yayitali mwezi wa February koma osati kusiyira kuti nimunene kuti yagwa bwino ndiye kuti imafunika kuti isiye mwezi uti kugwa bwinonso kuti paja kumayenderanso malinga ndi kagwirisidwe ntchito ka madziwo ndi ulimi ngati ulimi wake so ndi otani ndiye mwina ndifunso lokuti aliyense akhoza kuliyankha malinga ndi mmene iyeyo mvulayo ikumuthandizira. Fa pali mbewu zina zimacha msanga pali ndi mbewu zina zokucha zimafuna madzi ambiri ndiye kugwa bwino it's relative ndi munthu ndi chimene ikachulukanso kwinanso ndi chiopsezonso ndiye ndipovutirapo kuti ndingati kuti igwa bwino kapenayi koma chimene ndinganene chongonera kuti mvulayo igwa mopitirira mulingo umene timayembekezera above average. Ikhala yochuluka ndithu kusiyana nchaka chatha. Sikokolola zinthu imeneyi ngati ili yochulukirapo chiopsezo chokokolola zinthucho ndi chilipo chifukwa
takhalanso kale tikuona imene tayiyambira season kuti kumapezekadi kuti ikugwa yochuluka pamalo amodzi, monga ngati kumapeto kwa mwezi wa December inapezeka kuti system yangokhala malo amodzi sikusuntha nchifukwa zinapangisa kuti chiopsezo olo kuchitike madzi osefukira maboma ena ngati Nkhotakota chifukwa kuti system sinayende inangokhala malo amodzi malo moti iziyenda chifukwa ife tikakhala timati intertropical convergence zone timapanga useleti ndithu ipite ku north ipite ku south ndipo mulungu anadziwa kuti tizigawana madziwo ipite ku north kenako izibwerere ku south ndi imene makhalira koma kumapita kwa December inangokhazikika malo amodzi ndiye chifukwa cha chimenecho chiopsezo cha madzi osefukira chinalipo ndithu chimene chakhudza mwina miyoyo ya anthu ambiri komanso tikaona utsogoloko zikuonekabe kuti chiopsezo cha madzi osefukira chikanalipobe chifukwa kuti mvulayi ilipo ndithu imene ikubwerabe komabe bora kukonzeka bwinobwino kuti izingogwa malo amodzi kusiyana ndi mmene imayendera ipite kumpoto ipite pakati chikuchitika chapangitsa kuti izingogwa malo amodzi ncha zibe ndibwererabe zira za climate variability yomwe ndimanena izo kuti ndokuti ma system onse anangoyima anali stagnant paliponse chifukwa timayeneka kuti pazikhala ndi push from the south push ija ikachoka ndikuti ITCZ ija imatsika but this time around isimasuntha ayi kuti ipereke mpata kuti ITCZ ija itsike so kunena kuti chifukwa chani sizogwirizanaso ndi mitengo sizogwirizana sizogwirizana kuti kapena mwina Nkhotakota kuli mitengo yambiri angasema kuti imathandiziranso ndi mitengo inde mitengo imathandizira komanso kuti chinaso chimene tikuyeneka kudziwa sikuti mtengo wangawu ndomene undithandizirenso mvula yake ibweranso kwa ineyo chifukwa even mvula ina imene imabwera ife kumalawi kunoko imene imatithandizira ndi chifukwa cha mitengo ya ku Congo Basin all the way from Congo ikamabwera ndithu mphepo yochoka kumeneko imakhala chinyontho imene imakhala ya mvula yabwino ija yopanda ziphaliwali ija imachezera padenga ija ikugwa ngati isikufuna koma ndithu ikulowa pansi imene ichi. I'm glad kuti mwabweretsa nkhani ya ziphaliwali masiku ano zikupha anthu chikuchitika chani ifeso tili pakafukufuku kuti tione bwinobwino chifukwa chonena kuti ziphaliwali takhala zikumenya muzaka zonsezi mbuyomu tinalibe zipangizo zoyezera ziphaliwali tayamba kukhala nati I think tinayapanga install mu 2020 kukhala nazo zipangizo zimenezi kaleli ifeyo tinkangoyeza ziphaliwali tikachimva tikakhala ndi observer pa station zimene yamachita akamva chiphaliwali amapanga rekodi nthawi imene wamvera chiphaliwali chija ndi marecords amene tinawo zaka za mbuyo ndiye ndosakwanira ngati tinali ndi ma station 20 ndiye kuti marecord athu ndi ama station 20 dziko lonse lino pano tsopano tili ndi upangiro kuti tikumatha kumayeza ndiye tikutha kuona kuti pamali pano pamachitika ziphaliwali zambiri pachaka zambiri billion times makhala ndiye chiphaliwali chikhoza kugwa pena paliponse tikatenga marecords athu olo tikaona tikayika pa map zimachita kuoneka kuti pali ziphaliwali zambiri tikangolowa nyengo ya mvula ziphaliwali ndizochuluka pa Malawi pano ndiye tikhoza kunena kuti kazi zikuchuluka anthu amene akukhudzidwa olo amene akufa chifukwa cha ziphaliwali akuchulukira koma mwina so tikhoza kunena kuti mwina chifukwa choti mwina pano tikupanga rekodi tikupanga share information kwambiri mwina so ikhoza kukhala njira ina imene tikukhala ngati kuti pano tikuona ngati kuti zikuchitika kwambiri kuposa kale koma tikadapanga beka fukufuku kuti timvetsetsedi ngati pali kusiyana ka ngozi zimene zizi panopa kuyerekeza ndikale chabwino munapereka warning ndiye sadzana litali kuti tisamale mvula ibwera yambiri warning yathu imene tinapereka tudzana ilo inali ya masiku atatu inali ya masiku atatu kuyambira pa 7, 8 ndi 9 January 2026 imene timatha kuona kuti kukoneka kuti kubwera mvula yomwe ikugwa dera lalikulu nchifukwa yake timapereka warning yayo kuti ngati ikugwa dera lalikulu ndiye kuti amakhala kuti madziwa kupangidwa collect malo ambiri nthawi imodzi and ndiye kuti madzi onsewo akathera m'mitsinje
akathera muzigwa ndekuti chiopsezo cha madzi kusefukira ndi chachikulu ndi chifukwa chake tinayipereka ujeni chenjezo limene lijalo chifukwa cha mvula imene timayiona kuti ikhala ikugwa yambiri komanso dera lalikulu. Okay. ndiyo sakhala ndi chiopsezo china chilichonse? Chiopsezo chinalipo ndithu cha madzi osefukira nangasi ikagwa dera lalikulu ndikuti madzi onse akukathera kuzigwa. Okay. Ndiye chenjezo lathu limapita kwa anthu ambiri makamaka muzigwamo kuti asamale ngati ali mphepete mwa mitsinje asamale. Cholinga chathu chinali chimenecho. Kukhala ma cyclones chaka chino ndipo chimapangitsa ma cyclone ndi chani? Ma cyclone ndi alipo ndi chaka chino analawira kwambiri chifukwa cyclone yoyambirira inali mu August. Ano. Mvula isanayambe. Okay. Cyclone yoyambirira imeneyo koma kenako kuna zachitika bata ndi kwachitikako ma cyclone atatu pakali panopa onse wachitika mu Indian Ocean athera momwemo. Cyclone imodzi inabadwira ku Australia uko mpaka inadzafika kufupi ndi gombe la Madagascar komanso yathera kumeneko. Pakali panopa palibe cyclone imene ili Mozambique Channel koma masabata atatu apitawo pamaoneka ngati ina yake ifuna kubadwa koma inakanika. Sinabadwe panopanso pali kuoneka kuti ikhozanso kubadwa ina koma ma chances ake are very slim. Amene amatikhudza ife ndi a Mozambique. Southwest Indian Ocean. Ndikuti ikadzafika mu gombe ili lapakati pa Madagascar ndi Mozambique pali madzi pakatipa ikafika mmene muja timati Mozambique Channel. Imeneyo ndimene imatikhudza ifeyo kumalawi kuno kwambiri. So ndi amvula basi ikhozokanso opanda mvula? Zimatha kuthekaso. Chifukwa kunoko tikati cyclone timanena mvula. Depending on position yake Mozambique Channel imatha kutibweretsera mvula yochuluka komanso ikhoza kutibweretseranso dryness. Very extremes malinga ndi pamalo pamene yakhala pa nthawiyo. Koma bwino wake pakuti cyclone imakhala kuti ikuyenda ndikuti ikamayenda muja ikhoza kumapeza kuti ikuyenda ikubweretsa mvula ikapita pa position yobweretsa dryness ija ikangokhala ngati kang'amba ka 1-2 days then kenakonso kwina tabwereranso kumvula ndi anthu sitimatha kuyiona effect yake bwinobwino iyayi chifukwa imakhala ikuyenda. Koma itakhala kuti ikuyenda ndiye yakayima pamalo amenewo kwa kanthawi kochulukirapo ndi pamene tikhoza kuiona no impact yake ya dryness iyo. Koma pakali panopa nthawi zambiri imabweretsa chinyontho chichuluka. Aboma mkwauza chani tisade nkhawa palibe ngati zidatikira uja idai wina uja adativuta siposachedwa pa. The question is ma proportion yake safika ngati pamenepo should we be worried? Sinigateneretu kuti kodi ma cyclone iwa afika kumalawi kuno kapenayi. Ndipo vuta panopa kuti tineneretu komano kuthekera kwa ma cyclone ola Namondo kubadwa panopa ndi kwakukulu mu nyanja ya India ndipo abadwadi for sure. Koma zotafika kumalawi kuno sitinganeneretu chongofunikira ndichokuti anthu akhale achero nthawi zonse. Tikaona kuti uyu cyclone yakuoneka ngati ali ndi chiopsezo ndikuti amalawi tadziwitsa ndiye chero lono ndi limene lofunikira kuti akadziwa uthengawo akuyeneka kuti awugwiritse ntchito makamaka madera amene pauti timathaso kutchula kuti madera amene ali pa chiopsezo chachikulu ndi awa ndikuti ukamva kuti adera langa lili pa chiopsezo ndi akuyeneka kupanga njira zozitetezera. Kuyipa kwa Namondo ndikonena kuti simadzi okha amene amabweretsa amabweranso ndi mphepo. Ndikuti tikungoyeneka kuti tizikhala okonzeka nyumba zathu zikhala zolimba bwino ifo amabweranso ndi mphepo vuto la Namondo ndi limenelo. Komanso taphunziranso ndi Namondo Fred chifukwa kuti chiopsezo chinanso chimatha kumakhala m'mapiri makamaka ikakhala kuti mvulayo yabwera mowirikiza kwa masiku ochulukirapo miyala imagudubuka. Ndizongofunikira zimene zizi kumakhala achero ndithu makamaka nthawi ino ya mvula kumatsatira za nyengo ingokhala pati habite kumangotsatira za nyengo tsiku lilonse ndikofunikira. Mukatulutsa kuti akuluakulu kukuoneka kuti kugwa mvula yamphamvu yosasiya 3 days
anthu asazitengere chibwana asatengere chibwana ndekuti taonadi probability yokuti zimene zozo zikhoza kuchitika manthawi zina mmalengeza kuli bwa chifukwa ndinoti timayendera probability timayendera probability mmene mamodels athu akuonekera aonetsa kuti there is a high potential of this happening. Ndeti kana kuti high potential doesn't necessarily mean kuti zichitika chifukwa kuti taona kuti mwina ndi 80% of it happening ndokuti kuti 20% kuti chikhoza sosatani osachitika komabe kukonzekera ndi kwabwino chifukwa choti ukazikonzekeretsa the impact ya chinthu chija chimakhala chaching'ono koma ukakhala kuti zakudzidzimutsa sudakonzekere impact yake so imakhala yayikulu. So ma warning amene amachokera ku office kwanu tisamatenge mwachibwana ayi masiku ake siyana tili ndi umwayi okuti tikutha kumaoneratu in advance imene zinthu zilili osazigwiritsa ntchito bwanji tiyeni tizigwiritse ntchito. Mukhoza kuona how far can you see kutsogoloko maona kutali bwanji? It depends ndi event yake imene ilili monga ngati tikamanena za macycloniwa mwina tikhoza kuona 5 days ahead with a better skill is 5 days ahead of course tikhoza kuona 10 days koma skill yake is very small with confidence 5 days ahead even ngati tikamakamba ngati warning imene tinapereka ija ama intense rainfall chani 5 days ahead ndoti with better confidence komano pali zina ngati pano we are also piloting ya ma dry spells kuti titati tizoona ma dry spells ahead imene yoyo tikupanga pilot pano pani 21 days kuti kumatha kuoneratu 21 days kuti kodi mvula kuli ma dry spells kutsogoloku kapena ayi komanso tili ndi season forecast ija imene timapanga release in September imene ijarili ndi ya ujeni ya 6 months imene ndi 6 months timatha at least kungopereka ka indicative not like detailed kuti kodi tsiku lakuti kagwa bwanji ayi komano kuti mwezi wonse wa January ka wa February ka wa March ukuoneka bwanji so far zikuyenda bwino not in terms of predictions. Not really, we are still not yet there. Chifukwa masiku anoti mukati akuluakulu china chake chichitika kumakhala ndi ndendende mpaka anthu amakuyamikirani kuti khanga mwapeza upangiro wanyuwani kumene. It's still work in progress. Sitinafikepo bei yayi mukudziwa mu labu yathu tuifeyo ndi the whole atmosphere mlengalenga mosemu that's our lab. Nengati ili labu yathu imene iyi kuti tizilumikiza kuti chita chilichonse chikuyenda bwanji at every second it's not easy. Chifukwa ndeti maitenga labu yathu monga ngati for example tikamapanga forecast yathu ya mawa ndikuti timakhala kuti tiunike zimene zikuchitika pa nthawi ino lero ndeti kena kuti pange imfa kutsogolo kuno kuti kodi the next 1 hour kukhala bwanji kena ku the next 1 day zikhala bwanji kuchokera pano next 1 day kukhala bwanji the next 1 week kukhala bwanji based on my conditions anga alero so in the atmosphere there is a lot of things that are happening zimene so mamodelo mwathu sitinazimvetsetse zimene zimatha kumabweretsabe ma errors here and there so it's still work in progress panopa we are trying also to introduce AI in our predictions. AI yes. Yafika kuzanyengo we are one of the first dziko loyambirira mu Africa muno imene tikuyamba ndi AI oti maiko ena akuyang'anira pa ifeyo kuti aphunzire pazina sizimene anthu amatiyang'ana isamadziloze pansi ndeti kupanga ifeyo pilot mwazitenga kuti akuphunzitsani na tili ndi ubale ndi Met Norway yes ndiwo ndifeyo tikugwirira ntchito limodzi tiyeni tione tingagwiritse ntchito AI kuti tithandizire ndeti tikukalikiriki tikupanga kafukufuku wathu poyambirira pano zikuoneka bwino ndithu kuti mwina adi zikhoza kutithandizira kupanga improve so forecast yathu tichite break tibweranso ndinu posachedwa apa ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi Mai Luce Mtiratira Director wa Meteorological Services mdziko muno akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Pens.
mukuonera program ya Times Exclusive madzulo ano muli ndi ine Brian Banda ndi Director a Meteorological Services Mai Luce Mtiratira. Ndiye tikulandireni ku gawo lachiwiri komanso lomaliza la program yathu. Ndiye mwati maiko ena akutisirira za nyengozi. Osati kuyisirira koma kuti mwina akuphunzirako ziwiri zitatu kuchokera kwa ifeyo imene tikupangira chifukwa even ulosi wathu uja umene timanena wa season forecast umene uchaso umene timapangira ife maiko enanso musadiki muno akuphunziriranso kwa ifeyo timapanganso choncho ndi apanso umene tikubweretsanso AI kuti kumaiko ena akudikiriranso kuti aone imene ife titapangire zikaoneka kuti zikusonya ndikuti nawonso tiaphunzitsanso kuti nawonso azipangana modi olomu region muno amatisirira akutipatsa ulemu ndithu kwa basi kuti ulemu mabwera kuti tikulosera zona dzina zimakhazo zosagwira maiko nawo ndimene mukuonera kuti kumene tachokera anthu ndikutali kuti tifike pamene tili pa in terms of modeling and stuff like that tachokera kutali kwambiri ndiye takhala tikumayisera pang'ono kumapanga improve kumasintha zinthu zija mpaka pamene tili panopa inde sikuti tafikapo ayi mundakalibe madera ambiri amene tikufunabe kuti titati tikonze tipange improve komabe kuyerekeza ndi kumwe tachokera panopa tili pabwinoko ndithu tikuyesa. Anowe akutithandiza ndi AI, what else chimene akutithandiza? Anowe so ndamene akutithandizatu ndi app tili ndi Zanyengo app pa phone. Ukuzoona bwino dera lilonse limene ukufuna chifukwa ife ulosi wathu timaupanga pafupifupi dziko lonse pena paliponse komano vuto ndilonena kuti kodi tifikira nawo bwanji ulosi umene kwa Malawi ndentha zambiri mwina olo maujena amene timabweretsa ku radio aja timangopanga kaparagrafu kamodzi imene nyengo ikhalire lero mpaka mawa kukhala kaparagrafu kamodzi kongopanga summarize dziko lonse komano dera lililonse aliyese akhoza kupeza ulosi wapamene iye ali ndiye tinapanga zimene zozo Zanyengo app Zanyengo app kungopita pamene paja ndithu kupita pa Google Play you search Zanyengo app muipeza yathu ya Malawi yato yopanga tokha timapanga so upgrade tokha ili muchichewa ndi muchizungu kutsogolo kunonso tufuna chike kosozera nkhulozina ngati chiyawo matsogolo zotheka zotheka ndithu munakamba last time mutabwera kuti pali mashini ena amene munafuna mutakhala nawo adafika zona ditu ifeyo chikhumbo chathu nchoti tikhale ndi mashini amene timati weather radar imene imatithandizira kuti tizitha kuona bwinobwino in space chifukwa pakali panopa tili ndi ma station athu koma amakhala patali ndi zimene zimakhala zikuchitika pakati pa station awiriwo sitimazidziwa ndema mwayi ndi support ya World Bank tikugula mashini amene oyambirira akhala ku Blantyre makamaka kundika pa phiri lina lake chakundika uko anagulidwa kale ali Malawi muno installation iso inayamba panopa yati imitsa ndi mvulayi kuti mwina mvulayi ikatha tikapitiriza kupanga install machine amenewo machine achiwiri World Bank yomweyonso imene ifuna itigulire pakali panopa tili pa first stages za procurement koma tikhulupirira kuti amene tikhala nawo and amene watifuna akakhale mchigawo chapakati ukazapezeka mwayi kutsogoloko tikufuna sote zakhala nawo achitatu kuti akakhale chigawo chakumpoto ndikuti tikachera dziko lonse lizakhala likwanira ndiye ma analysis amene mumapanga in the absence kwa zinthu zimenezi zikuthekabe kuma ndi zimene mukuonera ndikuti mwina titakhalanso ndi mashini amenewo tikukhulupirira kuti zizasintha chifukwa kuti tizathano kumaona zina zimene sitimaona panopa timalandira ripoti ife munthu kuwuzani kuti mudzi wakuti nyumba zasasuka kunali chimvula ndi chimphepo inuyo kuyang'ana satellite image sikukuonesa sikukuonesa china chilichonse chifukwa you can only predict chinthu chimene mukuchidziwa chimene chili mu database mwanu koma ichi chinde kuti palibe pena paliponse pamene zimatipita kumene chifukwa kuti sitikuziona satellite image sikutha kupanga piki zinthu zimenezo chifukwa kuti zimakhala satellite image resolution yake ndi timati it's very very low
pamene weather radar resolution is very high tikhoza kumadzaona tizinthu ting'ono ngati timeticha chifukwa kuti tikationa kuti mtambo uwu ukaoneka chonchi ndikuti umabweretsa mvula yochuluka chonchi mphepo yake imakhala chonchi ndikuti tizika mmodelo mwathu ndikuti next time we will be able to predict that kwa panopo you cannot predict chinthu choti sichili mmodelo mwathu yetu. China chimene mukusowa ndi chani ngati azanyengo? Mavuto ndambiri tu kwamuone kuti muunjanja muone kuti muunjanja ndithu mavuto adakalipo inaso vuto lina ndi staff ndi staff yosakwanira timayenera ndithu kukhala ndi maforecasters ambiri edi panopanso tikufuna ntchito yathu kuti tizitha kumafikira ma sectors bwinobwino pakali pano timangoyang'ana kwambiri agriculture ndi disaster koma tikufunanso kuti tizitha kufikira water resources tizitha kumapanga predicting kuchokera ku seasonal forecast kumatha kumaona lake level kuti kodi izipanga fluctuate bwanji the next 6 months tinayamba kupanga pilot 2 years ago koma ndizikuoneka kuti ndizotheka koma upanda staff yoti izikhala dedicated kupanga zimene zozo on daily basis izikutikanika tikufunanso titabweretsa energy tizitha kumapereka upangiri ku energy chifukwa chonoti ngati tikupanga forecast clouds for example clouds ndikuti zikuthandizira kuti mwina energy user solar ikhala affected chifukwa panopa tikudziwa kumalawi kuna anthu ambiri akugwisa ntchito solar even m'midzimu even ma electricity companies akugwisa ntchito solar tikhoza kumapatsa upangiri bwinobwino kuti azitha kudziwiratu kuti the next 2-3 days generation ikhala low because it will be cloudy apange maplani ena or high generation ikhala high because it will be sunny so tufuna tikhale ndi ma message omapita kuma sectors like that. Health for example kuli matenda amene amakhala associated ndi nyengo tizitha kumatha kumapasa advice achipatala cha in advance kuti nyengo yetu ikuoneka chonchi ikamaoneka chonchi ndikuti matenda akuti kaya ndi matenda adzifuwa kuli ma heat wave for example amene amabweretsanso matenda ina ma hypertension and stuff like that tizitha kumapatsa upangiri achipatala acha kuti nawo azitha kumakonzekereratu kuti kumene kukonekera kuti pange stock kuti mankhwala oterewa chifukwa ma chances of matenda awa they can be high panopa tapanga introduce air quality bulletins kuti tizithaso kumaona kuti mbuya wathu ndi otani ndipo kutsogoloko mbuya wathu ukhala otani mwina anthu amakhala ndi matenda osiyanasiyana mthupi mwawo azitha kumazindikiriratu kuti amene kuonekera mbuyawo sabata imeneyi mwina ndizivala mask ndichepetse ma outdoor activities ndi zimene tikupanga kumene zonse. Mpweya wathu ndi wabwino bwanji poyerekeza ndi madera ena? Mpweya wathu si wabwino kwenikweni of course tikayerekezera ndi kwina mwina tikhozoona kuti ndi wabwino komabe pa level yathube ndikuyang'ananso impact imene mpweya ungakhale ku moyo wathu si wabwino kwenikweni makamaka nthawi ya dry season ndimene mpweya wathu umakhala contaminated kwambiri chifukwa mixing imakhala very low komanso ni nthawi imene kumakhalanso a lot of dust ndi magalimoto achuluka awanso chifukwa mpweya wathu umakhala oyipa kwambiri ma cities magalimoto ndi amene akupangitsa kwambiri ma cities komanso issue ina ndimene dust tili ndi malo ambiri amene they are not covered ndi vegetation ndi kamphepo kang'onong'ono ndikuti ndi chani ndiye kuti mutakhala ndi zoyezera zamphamvu mukhoza kutiuza dziko kuti bwanji sabata ino aliyense avale mask tikhoza kutero ndithu ndipo mask kumavala ndithu kumavala ndithu chifukwa ndi umoyo wathu and pano pamene tayamba kuyang'ana zimene za air quality taphunziranso zambiri kumaona kuti tikuli matenda ambiri amene mzipatala muja kumavutikana nawo kupanga treat amene akumabwera chifukwa cha air quality komano mbuyo muchifukwa choti kuchipatala ndife sitimagwirira ntchito limodzi awa kungoyang'ana ma patient iwo kumathandiza osapanga link ndi zanyengo pamene pano tikupanga ubale umenewa kuti ndi memorandum of understanding ndi Ministry of Health chifukwa cha ubale umenewo kuti tigwirire bwanji ntchito limodzi ndicho linga chonena kuti tizipanga link zinthu ngati zimene zizi ukaona ngati kuchitika chifumbifumbi choncho ukhozovala mask tikuyeneka kumatero ndithu ndipo zitithandizira moyo wathu omwe komanso ndikuti titati ngati dziko zikhozonso kuthandiziranso ndalama zimene tikutaya kuthandizira ma patient mzipatala
chifukwa cha matenda amene akubwera zinthu ngati zimene zoti timwina tikhoza kuzipewa ngati tingathe kuti komanso ndaona kuti zitithandiziranso kuti mwina kutsogolo kuno mwina ma policies athu pena pake adzasinthe kumbali ya air quality chifukwa chone kuti zizatithandizire tikhale ndi ma policies oti atithandizire kuti mwina vegetation cover yokha ipangidwe enhance ma cities kuti mwina tikatero tizichepetsa fumbi loti tizichepetsanso matenda azifuwa chimene chikuononga air quality ndi fumbi kwambiri pakali panopa imaoneka ndi fumbi ndiye madera anzathu mtaunimo mmene machita fumbi kwambiri chifukwa cha magalimoto ndi zina zotero amadzala mitengo ndi zimathandizira kukhale ndithu kukhale vegetation cover ndithu of course kwathu kunoko chifukwa choti tikafika nthawi ya dry kumakhala kuti vegetation iyo yauma that's another challenge chifukwa kuti mvula kulibe ndiye pamenenso fumbi nalonso ndi pamene limachita magama and ni nthawiso imenenso ifenso mixing yathu ya mu atmosphere so imakhala so very low yokuti fumbi lija likapita mwambamo it takes time kuti fumbi lija libwererenso pamene nthawi ino ya mvula mwina sofa cha matopeso fumbiro limakhala kulibe komanso mwina an event where fumbiro lapita mwamba koma chifukwa choti mixing ili very quick ndezi mabwereranso mwachangu so pamene tikupita kumapeto kusintha kwa nyengo ma 80s ma 90s ma 2000 ndi pano zikusiyana ndithu ndi mmene zikukhalira kapena ndikuchulukana ndi kusintha kwa nyengo chikuchititsa chani kusintha kwa nyengo vuto lake ndi zinthu zonena kuti nyengo tusimayang'ana border simayang'ana malire kuti ndi Mozambique tisapite ife ndi nyengo ya ku Malawi tikhale ku Malawi kuno ayi ndi nyengo ndi chinthu chokuti zikuchitika dziko lonse zimene tikupanga ife kuno zikhozopanga affect ena kwina zimene akupanganso ena kwina zikhozanso tipanga affect ife ndiye pakali panopa kuchokera mbuyomo chimene chikusinthitsa nyengo chikupangitsa ndi kukwera kwa ma temperatures ma temperatures have risen ndipo akwera pena paliponse and ndiye chikupangitsa kuti ma temperatures akwere ndi zimene zima pollution tikunenayo inde ku Malawi kuno pollution ilipo koma ndiyomverera koma tikapita ku mayiko otsogola kwambiriwa pollution is very very high kumene kucha pano popita ku India simaliona mtambo wa blue kulibe kupita ku China mtambo wa blue simungauone pollution is very very high ku US pollution is very high ndiye chifukwa cha pollution imene zimene zikupangisa trapping temperatures mu atmosphere kuti temperature yathu idzikwera chifukwa chokwera kwa temperature kumene kukupangisa kuti nyengono kabweredwe ka mvula kasinthe kayendedwe ka mphepo kasinthe ndiye zinthu zakhala zikusintha gradually koma ndipo zikusinthabe pakhala pakuyikidwa ndondomeko kuli ma framework a UN othandizira kuti mwina tichepetse ma emissions ngati amenewa koma zidayamba to 30 years ago sizikutheka last year kunali COP30 zaka 30 za maiko kukambira munaenda kubanye pamunabwera simunanene kuti banda ndabwera ku COP30 zaka 30 maiko akukambirana zokuti tichepetse pollution tichepetse ma emissions zaka 30 koma report imene inabwera COP30 my temperatures are still rising my emissions they're still rising ndezi zimene zikutipweteka zikubweretsa kusintha kwa nyengo tsono ifeso tikakhala ochepekedwa ngati ku Malawi kuno ikabwera mvula yoyipa ngati imeneyo ndi imatipweteka kwambiri ndi zimene cyclone Idai tisanathe kupanga recover cyclone Idai kukubwera ana tisanathe kudzolera kuti titolere tizithu tathu tinapita ndi cyclone ana kubwera Fred nde anthu akuzuzika chaka ndi chaka chaka ndi chaka chifukwa cha zinthu ngati zimenezi komano mwina anthu amene akuzuzikawa unfortunately mwina sanapange nawo contribute kuma emissions amene wawa chifukwa kuti ndizovutirapo chifukwa kuti ndiza anthu ambiri dziko lonse likuyeneka kuti likhale pasi ndikuona komano maiko olemerawo ndi amene wawa nthawi zina amakhala ndiyo za chizungu choti stubborn amakhala kuti pakuti wakuzimva iwo ali nkuthekera kokuti akaluza zinthu zawo apanga recover mosavuta ndi sizikumaphudza kwenikweni pamene ife
amene tikuzoza kuti tili ndi nkhuku ziwiri zokha zikapita nkhuku ziwirizi kuti ndizazipezenso nkhuku ziwiri zimenezi zikapita ndi madzi ndokuti pali nthawi ndi zinthu zovuta kuti paine ndekha kuti ndikatani zikufunika ndithu kugwirizana ngati dziko globally komabe malo mokuti chabwino ndisangokhala ineyo ndikumapwetekeka ndi kusintha kwa nyengoko ndi pamene ndo timanena kuti tiyeni tiyesere kupanga adapt kusinthako tiyesere tipeze njira zokuti zikamachitika izi zisandipweteke ineyo kwenikweni nchifukwa chake ndo timanena kuti tiyeni tionetsetse kuti kodi pamene ndikukhala potani pali chiopsezo china chilichonse ngati pali chiopsezo ndipange bwanji pali chiopsezo cha madzi osefukira ndimange bwanji nyumba yangayi pali chiopsezo cha ma dry spells ulimi wanga ndizilima bwanji ndimene tikuyeneka kupangira tingoyesera kupanga adapt ndimene zinthu zililimo koma chachikulu tiyeniso tionetsetse kuti tisamalire chilengedwecho kuti chizitithandizira munanena kuti you are understaffed boma litathandizeni ndi pa staffing iyo mufuna chani panopa tikufuna anthu oti adzagwire ntchito zimene ndimanena zino kuti tifuna tifikire ma sectors onse. That's right. And anthu ndipo alipo ambiri ndi ma graduate aku master zangu aphunzira ku master panopa tusizikuvuta so ku master ndithu alipo ma graduates ambiri okuti titapatsidwa mwayi kuti tapanga ni recruit amene tikhoza kuwatenga then taphunzitsa zoyenera kuchitazo ndio takhoza kuchita bwino ko basi. So anthu ali momuno anthu alipo panopa muli pangati kuje pakali panopa mwina department yonse timayeneka kukhalapo 310 ndiye kuti mukhoza kukhala with confidence muziyenda. Kwa panopa tilipo 165 ndiye pali gap ndithu yayikulu imene yofunika ndithu kupanga filo and vuto la ife tikamapanga recruit timapanga recruit mgulu timabwera in groups ndiye chifukwa timabwera in groups when it comes to retirement timapita so in groups nde zikamati anthu aja kupita ku retirement nde kwabwera uko kuti no recruitment it creates such gaps. Fama kaura ntambira apita kamodzi. Ndimene zikuchitikira ndipo papati ndi gap imeneyo because of that to some extent. Mawu anu omaliza ndi otani ndibwerezanso funso loyambirira lija mwina ena atipeza panjira zikuoneka bwino tisade nkhawa mvula itikafika nayo kwakucha pakali panopa zikuoneka bwino zikuoneka bwino ndithu makamaka masabata 3 akubwerawa ndamene ndingadene ndi confidence koma loti kamalowa mu February mwina anthu adikirirenso tikapanga update imene ionekere chifukwa mbuyo February yankaoneka ngati akhozokhala ma dry spells mbuyo mu koma you said kuti zimasita ndeti kufuna imwina ikamafika wiki amawa tikhatira panga update kuti timuone February kuti akuoneka bwanji akhalabe ndi ma dry spells aja akapenano pali some improvement komabe anthu asadeni nkhawa chifukwa choti ubwino wa February amakhala ndi mvula yochuluka ndikale ndiye ma dry spells iwo akhozokhala usawawa kwenikweni tiyekezo kuti lero yabwera mvula yambiri ndewolo ndikhale ndi dry spell ya 7 days I don't think kuti my crop can still suffer unless itakhala kuti yapitirira maybe 15 days kupita uko koma itakhala ma dry spell ya less than 10 days ndosadesa nkhawa kwenikweni komabe tipatsana update bwino tituone kuti February yakhala bwanji. Mawu anu omaliza ndi otani kwa amene akutionera madzulo ano? Ine mawu anga omaliza ndongo akumbutsa Malawi kuti tiyeni titsatire za nyengo za nyengozi zimatithandizira kuti tipange plan bwino ahead. Mwina nthawi zambiri so anthu za nyengo timapanga associate kwambiri ndi ma disasters koma si chonchoto nyengo sikuti nthawi zonse ndiyoyipa nyengo ndi yabwino ngati tikudya ngati tikumwa ndikuti ndi nyengo ndi nyengo ndi yabwino ndiye tikatsogoza kuti nyengo ndi yabwino zitithandizira kuti tizidziwa nyengo ija
ndikuipanga understand ndikupanga plan bwino Yeah. kuti ndipange benefit kunyengoyo ngati pakuoneka kuti pali risk pena pake ndipakonze pamene paja kuti nyengo cheka mabwera ngati kubwera mazochuluka ine ndipange zoyeneka kupanga pamunda panga kuti mazochuluka aja asanongere mbewu ngati kubwera yochepa ndipangeso zoti zindithandizire pamunda panga kuti yochepa yomweyo ndikololebe ndio bwino wa nyengo ti umenewo tipange plan bwino tisangoyang'ana nthawi zonse ngati kuti nyengo it's a threat it's not komano tingopanga plan bwino kuti tigwiritse ku office ko succession ikuoneka bwino nanga simukuona kuti muzitsata kwambiri mutati mwachita retire tili ndi wina amene akuzitsata kwambiri alipo anyamata alipo kuli anyamata atu achakapo kwambiri anyamata achakapo kwambiri ngati zinthu zikusintha it's not me koma it's a team we work as a team ndendili ndi anyamata ndithu amene akudziwa ntchito yawo kwa basi acha bwino fanhaizana ngasi institutional memory makuza nkhani munthu mmodzi yosatheka kuda mtiratira atadzapeza ntchito kaya kuno chifukwa muone kuti no magwizana atakutengana no tinayi wina amene atiyendetsere zinthu zi alipo acha bwino ndikufuna ndikuthokozeni maintratira nthawi zonse tikakuita nani nkhani za nyengo zinozofunika kumazimvetsetsa chifukwa timafuna kuti timve kuti komanso zimapatsa khawa mukanguti yakulapo tikonzekere ena nyumba zimagwa chani ndiye zimafuna kuti tidzilankhulana pafupi kuti amalawi akhale ndi understanding ya za nyengo tikuthokozeni chifukwa chobwera zabwino zonse pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive nandi mayi mtiratira kuchokera ku Meteorological Services. Ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano and goodbye. It is said this is a game of titles and trophies. With